ulun urang Islam ikut syariat Muhammad Nabi, membeta ikut sabah jamaah. Kaum bid'ah, kaum wahabi, membeta ikut sabah jamaah. Kaum bid'ah, kaum wahabi, kaum wahabi lepas tak tebah kadi pegada syariat Nabi, syariat Nabi kaji pewayang dalam sembahyang harum usalli. Syariat Nabi kaji pewayang dalam sembahyang harum usalli. Wahai kaum lun urang Islam ikut syariat Muhammad Nabi, membeta ikut sabah jamaah. Kaum bid'ah, kaum wahabi, membeta ikut sabah jamaah. Kaum bid'ah, kaum wahabi, kekunut subah dibenci tatat ura jemaat. Azan sekali talikin ayat jikun harum tat, hanjit peingat ke urang mati. Talikin ayat jikun harum tat, hanjit peingat ke urang mati. Wahai kaum lun urang Islam ikut syariat Muhammad Nabi, membeta ikut sabah jamaah. Kaum bid'ah, kaum wahabi, membeta ikut sabah jamaah. Kaum bid'ah, kaum wahabi, ikut ulama jikun kasesat maka oi mahat. Jikun Yahudi letat yang puluh yang bersalahan hana sesuai dengan sunnah Nabi. Letat yang puluh yang bersalahan hana sesuai dengan sunnah Nabi. Wahai kaum lun urang Islam ikut syariat Muhammad Nabi, membeta ikut sabah jamaah. Kaum bid'ah, kaum wahabi, membeta ikut sabah jamaah. Kaum bid'ah, kaum wahabi, lafai sayyidina hana ajaran tarawih 8 jikun bun Nabi. Kanduri maulud sangat tak dibantah jikun lemahat maru apasi. Kanduri maulud sangat tak dibantah jikun lemahat maru apasi. Wahai kaum lun urang Islam ikut syariat Muhammad Nabi, membeta ikut sabah jamaah. Kaum bid'ah, kaum wahabi, membeta ikut sabah jamaah. Kaum bid'ah, kaum wahabi. Tapi yang lucu wahai sahabat tayu petepat hanji peduli cara membantah bapa gahaba. Ilmu hana lagi pencuri cara membantah bapa gahaba. Ilmu hana lagi pencuri. Wahai kaum lun urang Islam ikut syariat Muhammad Nabi, membeta ikut sabah jamaah. Kaum bid'ah, kaum wahabi, membeta ikut sabah jamaah. Kaum bid'ah, kaum wahabi, sabah jamaah. Kaum bid'ah, kaum syariat Muhammad Nabi, membeta ikut sabah jamaah. Kaum bid'ah, kaum wahabi, membeta ikut sabah jamaah. Kaum bid'ah, kaum wahabi. Kaum lun urang Islam ikut syariat Muhammad Nabi, membeta ikut sabah jamaah. Kaum bid'ah, kaum wahabi, membeta ikut sabah jamaah.